Sepatah dua patah kata aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang saya hormati Bapak Camat Bantar Gebang dan yang saya hormati Bapak Lurah Kiwul dan yang saya hormati Bapak Ketua LPM, Pak Gordon, Ketua Panitia, dan tentunya rekan-rekan semua yang tidak saya sebutkan dan sahabat saya Bang Ical. Tepuk tangan dulu dong buat Bang Ical. Dia dari pagi di sini sampai jadi wasit bola. Alhamdulillah, hari ini saya mengapresiasi kepada penyelenggara. Mudah-mudahan saya, Bang Ical, besok tahun depan harus kita dorong supaya lebih gede lagi, punya dana sendiri dari APBD. Oke. Bang Ical, saya sudah ngomong, Bang, pokir kita masukin nih buat pesta rakyat Cikiwul biar lebih gede lagi. Hari ini kagak punya doorprize yang gede, besok harus ada doorprize yang paling gede. Ya, kan kagak ada doorprize. Ya, tentunya mudah-mudahan kita selalu bersinergi. Terus ada salam dari Pak Triardianto, beliau tidak bisa hadir karena ada satu dan lain hal, dan juga salam juga dari Bapak Haris Bobihu yang juga salam kepada masyarakat Cikiwul dan juga Bantar Gebang pada umumnya, dan tentunya sangat mengapresiasi acara tahun ke tahun ini. Tentunya ini yang ke berapa? Kelima, mudah-mudahan yang keenam, Bang. 2026 ini harus ada anggaran APBD yang masuk untuk acara pesta rakyat Cikiwul ini. Ya, jadi itu saja apresiasi. Terima kasih banyak untuk seluruh stakeholder yang telah mendukung dari awal sampai akhir acara ini. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih pada Pak Haji Anton. Dan untuk selanjutnya yaitu penutup acara, Wakil Ketua Pak Haji Encar, mohon naik Pak Waka untuk menutup acara hiburan rakyat atau pesta rakyat pada malam hari ini. Kepada Pak Camat dipersilakan dengan hormat. Belum nggak dimulai, udah tutup aja. Baik, Bapak sekalian, Terus hiburan gitu. dengan segala Udah berapa hari? kegiatan-kegiatan yang telah dilakukan oleh segenap panitia ya, dari pagi sampai sore dan sebelum-sebelumnya, maka malam ini kita mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin bahwa acara kegiatan pesta rakyat Kelurahan Cikiwul yang kelima dengan resmi ditutup. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Petasannya duluan, kembang apinya. Udah. Oke, terima kasih. Selanjutnya untuk hiburan warga. Namun sebelumnya kemarin ada, karena ada hujan ya Bang Japra ya. Tapi jadi Bang Jiung sama Bang Udin Nganga digabung, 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 kolaborasi. Enggak habis-habisana, percayalah ke Bang Jiung, Bang Udin Nganga, Bang Burhan. Saya percayakanlah kepada beliau-beliau ini untuk mengisi, menghibur masyarakat Cikiwul. Menghibur warga masyarakat Cikiwul, Kecamatan Bantar Gebang. Oh iya, nanti. Baik, Bapak Ibu hadirin sekalian, usai sudah acara penutupan rangkaian acara pada malam hari ini, dari kami atas nama pengatur waktu, dari saya tahu ini, dan Pak Guru Tolib tentunya mengaturkan permohonan maaf yang seluas-luasnya, baik dari segala sambutan, penyebutan nama, gelar dan lain sebagainya, ada kekurangan di sana sini, kami mengaturkan permohonan maaf yang seluas-luasnya dan terima kasih atas segala perhatian kami ucapkan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan Gitu, Pak, waktu siapa? Dan kami serahkan kepada MC dangdut terlebih dahulu. Terima kasih, hatur nuhun. Wassalamualaikum. Tepuk tangannya dong buat pemerintahan Sikiwul dari Kecamatan Bantar Gebang, Kota Bekasi, dan juga yang punya kawasan Sikiwul, yang punya Bekasi semuanya, dari atasan hingga bawahan. Pokoknya alhamdulillah yang malam hari ini sudah hadir dan telah mensupport. Tadi sudah panjang lebar diceritakan perjalanan dari nol sampai akhir sampai saat ini luar biasa. Terima kasih untuk para penggede, khususnya dari kecamatan, pokoknya semuanya yang terlibat, yang telah mensupport acara hari ini. Insya Allah katanya di tahun yang akan datang nanti anggarannya ada, mungkin acaranya juga tambah gede lagi, amin. Oke deh, tentunya di tengah-tengah kita acara hiburannya sudah dipasrahin lagi dari yang punya Ferinada, audio Ferinada, Fake dari Ferinada. Dan malam hari ini tentunya kita beralih lagi ke acara hiburan, dan tentunya sederetan artis pendukung dari Ferinada yang malam hari ini sudah standby untuk menghibur kita semua, kaula muda, kaula tua, semangat terus bareng Ferinada, Cikiwul bergoyang Ferinada. Selamat malam buat keluarga Cikiwul, luar biasa. Apa kabar semuanya? Panjang umurnya, banyak rezekinya. Kalau jumpa kali ini, kami aja bergembira. Yang mikirin Tuhan, yang sedang sedih, kita makan. Joget dulu, dulu, seneng dulu. Lagi ketemu. Rasa hatiku. Sama penggemar panjang umurnya, banyak rezekinya. Dalam susah ini kami ajak bergembira, yang bikin pulang senang sedih kita lupakan. Joget dulu senang dulu lagi ketemu. Boleh tepuk tangannya yang gemuruh. Oke, Barung Perinada yang malam hari ini alhamdulillah kami ditunjuk langsung untuk mensupport dan juga alhamdulillah sampai saat ini tidak ada kendala suatu apapun. Oke, sekali lagi sebelum kita beranjak ke segmen berikutnya, acaranya acara hiburan. Tentunya bintang tamu kita Gus Tardina dari segi lawakan dan juga nanti ada vokalis handalnya dari Maklum, Babalu juga ada sudah hadir. Selamat malam dan semua jajaran pemerintahan dari atasan hingga bawahan. Alhamdulillah terima kasih yang mana Perinada ditunjuk langsung kuasa penuh untuk menghibur ya Pak ya. Oke, dan sebelum oh iya, ini buat Babalu, Bang Jio sama Mama Lu, suruh ke atas dulu katanya biar istirahatnya di atas. Oke, kalau berkenan ya. Oke, dan jadinya sebelum kita beranjak ke segmen berikutnya, seperti kita sudah katakan tadi dengan BU. Ini lawakan modern dan juga lawakan dulu mungkin ya. Mungkin ada genre Betawi ini ada jelas, ini ada jelas ya. Betawi ibunya nih, Bekasi, BU, Bang Udin dan juga Bang Burhan. Tepuk tangan dong. Woo. Bang Burhan, lawakan Anda pada saat ini masih legendaris. Bang Udin nama yang bangunin sahur kita setiap malam, setiap pagi ada di mari. Masya Allah, banyak banget orang yang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang jawab salam saya kasih hadiah siapa yang mau, yang keras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. 1, 2, 3, 4, 5. Oh kebanyakan nggak jadi deh. Nggak kebagian soalnya, cuma ada 3 duitnya. Saya kasih semua ntar jadi. Iya siap. Masya Allah, Alhamdulillah, luar biasa. Siap Sikiwul Dewi, punya thank acara. you. Terima kasih sudah. Bukan kentang sembarang kentang. Kentangnya banyak dibawa dipikul. Saya ucapkan selamat datang para dewan di Kelurahan Cikiwul. Boleh tepuk tangan semua? Wow, terima kasih. Alhamdulillah, salam kenal dari saya. Yang belum kenal semoga kenal, yang udah kenal tambah kenal. Karena ada peribahasa, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Betul? Saya terima kasih wabil khusus kepada para aparatur pemerintahan Kota Bekasi, dari Bupati, Camat, dan juga para aparatur pemerintahan yang lainnya, Pak Lurah, dan Pak RW, Pak RT, luar biasa. Susah ngumpulin orang begini banyak, susah. Betul? Dan ini berkat kerjasama yang luar biasa, maka masyarakat Cikiwul kumpul di sini semua. Banggalah kita jadi warga Cikiwul, Bantar Gebang, Jakasi, luar biasa. Hari ini tanpa ada panggung, Pak Camat nggak akan kemari. Pak D, betul? Tadi dari salah satu anggota Dewan bilang tahun besok lebih bagus lagi hadiahnya. Izin Pak Dewan, tadi saya dengerin di belakang. Mudah-mudahan tahun depan hadiahnya mobil. Mudah-mudahan hadiahnya mobil. Insya Allah mobil sekarang murah kok, cuma 10 juta. Ya, nggak tahu angsurannya berapa. Iya, salam kenal dari Ini saya. nonton Saya di Bang daerah Burhan, kalau Cikiwul. pernah lihat wajah saya di Banyak beberapa artisnya. sinetron. Ya, saya pernah muncul di sinetron SKSD Pocong Mumun, pertamanya mah Pocong Mumun. Itu tahun 2000, udah lama banget. Kemudian SKSD, Islam KTP, Anak Jalanan, Anak Langit, Anak Setan saya main juga. Saya jadi memedi di situ. Dan saya bersyukur terima kasih kepada Bang Toyib. Tanpa Bang Toyib saya nggak bisa hadir di sini. Ya, Bang Toyib yang memberikan kesempatan Bang Udin Nganga, temen TikTok. Temen TikTok begitu kemarin nyampe palanya digetok. Akhirnya Bang Udin matanya kagak kotok. Ya, artinya sekarang medsos itu luar biasa, membanggakan orang, memajukan orang. Betul? Bang Toyib sama Bang Udin Nganga jauh rumahnya. Bang Udin Nganga di daerah Depok. Bang Toyib di Bekasi. Karena ada TikTok jadi persaudaraan, persahabatan. Betul? Jadilah kemari. Dan ada juga teman kita gara-gara medsos, Bang Jiung. Tanpa medsos dia nggak akan ngetop. Makanya bangga dengan adanya medsos, kita manfaatin yang bermanfaat, khususnya buat para generasi muda penerus yang ada di Cikiwul. Iya, saya sih cuma bilang ini satu pekerjaan yang nggak gampang. Artis Apalagi pelawak, udah artis 5 pelawak. kali ada acara hiburan rakyat bersama halal bihalal lewat dikemas dunianya dunia olahraga. Luar biasa. Ya, saya ucapin selamat yang juara 1 tadi. Siapa juara 1? Juara 1 mana juara 1? Wow. Ya, yang juara 1 saya ucapkan selamat. Yang belum juara anggaplah kemenangan yang tertunda. Insya Allah tahun depan akan menjadi juara. Amin. Ya Robbal Alamin. Ini di belakang musik ada cakep-cakep banget, muda-muda banget. Yang tua cuma saya doang. Namanya FN, ya. Ferry Nada bersama Anda, dan penyanyinya juga masalah masih muda-muda. Lihat kan masih muda-muda. Tadi seragamnya aja daun muda. Ya, daun muda berarti masih muda-muda. Gak mungkin yang nenek-nenek taruh sini. Banggalah kita hari ini bersama FM dan juga bersama para artis pendukung. Sebelum saya panggil Bang Udin, saya mau nyanyi, boleh? Saya nyanyi lagu yang saya persembahkan buat para VIP. Lagunya lagu yang udah dikenal di dunia sampai akhirat. Lagunya karena ini dangdut, saya boleh nyanyi lagunya dangdut. Judulnya Beranak Dalam Kubur. Hah? Oh salah ya, salah. Iya, baik, gak apa-apa. Saya bawain lagu dangdut, pasti lagunya udah tahu banget lagu ini. Ya, pasti enak lagu ini. Cuman jujur saya sebetulnya bukan penyanyi. Saya aslinya pemain lenong aslinya. Ya, aslinya pemain lenong, jadi bukan penyanyi. Kalau nyanyi hanya sekedar. Dan terima kasih sekali lagi buat semua. Yuk para musisi dari FN minta tolong lagunya digarap. Pak Gaji mohon izin, Pak Camat mohon izin, Pak Lurah, semua para anggota dewan. Ya kalau mau nyanyi bareng sama saya nggak apa-apa di sini, nggak apa-apa juga. Kita nandak, kita joget kalau mau. Ya bangga jadi anggota DPRD di Jakarta, di Bekasi. Semoga bekerjanya menjadi amanah dan luar biasa untuk masyarakat Bekasi. Sudah rindu kepadamu. Yeay! Dua Hai! Yeay! Namun Anda Jangan kau Bang Toyib mohon izin berkenan Pak Camat mohon izin. Ayo Pak Gawan, ayo. Adanya datang saya datang. Hey! Ha! Ayo, ayo. Bila saat lagi Dalam hati Orang gila datang, orang gila datang. Lu gua lagi nyanyi main ngigel aja. Permisi dong sama Bang Sang Bijuan kalau lagi nyanyi begini. Jangan nganggap aja tuh. Saudara-saudara lagi asik-asiknya berjoget. Betul. Bilang sama Acil. Di mic dong ngomongnya. Mati gitu. Coba, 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 coba. Di saat ini, yo cek sound 1, 2, 3. Ini ada. Ada Udin. Siapa? Berita kehilangan. Begini dong, lu sembarangan aja. Selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Wildan Faturahman dari anggota DPRD Kota Bekasi dari Partai PKB. Tepuk tangan dong pada para anggota dewan luar biasa sudah menyatakan diri. Bukan berita kehilangan kalau Biasanya suka ada yang hilang. Iya mak kalau kali tuh ya masya Allah. Alhamdulillah acaranya malam ini. Coba kalau kemarin ngajut nih kita rame. Bisa banget panitianya di tanggalnya luar biasa. Ini Selamat hari sunatnya Bang Toyib. Kok sunat sih? Baca dong, baca. Oh, ini pesta rakyat. Iya, jadi rakyat pada pesta. Tapi sebelumnya kita ucapin masih ada suasana Lebaran. Betul. Minal aidin wal faizin. Iya. Mohon maaf lahir dan batin. Amin. Semoga 11 bulan kita Percongsek. Perdomsel. Iya, ini karakternya di PPT para pencari Tuhan. Alhamdulillah. Perdomsel. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lu ucapin terima kasih dong. Udah Terima tadi udah kasih. bilang sama para Terutama selamat malam buat masyarakat Cikiwil. Heh, Di Bang U doang pelit amat ya. Iya buat Cikiwul. Semoga sehat selalu dan panjang umur. Amin. Terima kasih sekali lagi buat Asra Jingga. You and me together forever, you know. Wes, salah. Jongsek. Pak Camat masih ada Pak Camat? Alhamdulillah Pak Camat, Pak Pak kenal? Lurah, Pak Dewan. Kenal? Hah? Pak Camat kenal? Namanya? Pak Camat. Kenal namanya? Pak Camat. Iya namanya lah ya. Iya kan Pak Camat. Iya tahu kan ada namanya. Iya kan namanya Pak Camat. Ya Pak Camat, Pak Camat. Ya, jaga mimpi di kantor. Iya tahu. Iya Pak Camat. Namanya? Pak Camat, Pak Camat. Bilang aja udah tahu namanya. Dan selalu Pak Cecep makasih udah hadir Ya. Pak Cecep. Iya Pak Cecep. Iya, terus? Alhamdulillah Pak Dewan udah pada nongkrong. Terus jajarannya semoga sehat selalu. Alhamdulillah. Ini dalam acara pesta rakyat hiburan sambil halal lebih halal. Jadi dikemasnya begitu Bang Udin di sini. Udah 5 tahun loh Bang Udin. 5 tahun. Dan inilah kekompakan dari warga Cikiwul dan juga para Karang Taruna. Tergantung dari pimpinannya apa Iya, tidak. betul. Kalau pimpinan nyontoh yang baik, insya Allah masyarakat juga ngikutin yang baik. Contohnya, ini berhasil dengan luar biasa. Alhamdulillah. Ya, tepuk tangan sekali lagi buat para panitia. Bang Alto Jingga. Ngundangnya di TikTok. Iya. Bukan, ini Bang Udin ini pesta sosok rakyat artis sinetron. Alhamdulillah. Tapi walaupun diundang lewat TikTok, dia warga sampai. Cikiwul. Ya, Alhamdulillah. nggak pakai formil. Beda Siapapun kalau nanti ngarak warga beduk sini itu tahu kabupaten, pengen ini undang Bang kota. Udin. Terutama Pak Camat mohon izin, para dewan. Kalau emang perlu Bang Udin nangak, ngomongnya di TikTok. Nah, Ada Bang Arjuna di situ. Ada Bang Arjun. Iya. Terima kasih terus selamat malam juga para biduan. Pada ngapa di balik keledongan gitu? Banyak lalat. Kalau sama biduan namanya awas benar. Ya gua kalau nama biduan paling dulu kalau rumah. Iya. Pada kegerang baju sepotong dipakai, kalau jahitan belum jadi dipakai. Pada ngampreh di kono. Itu model. Hah? Model. Lah enggak aja baju separuh dipakai. Ini kagak betah begitu ya. Ini namanya karakter di grup FN. Oh gitu. Jadi kalau nanti dia tampil ya seperti itu. Oh, seperti itu ya. Seragam. Bagus. Tadi pertamanya ada goyang-goyang. Ini udah. Oh iya, dangdut harus ada identik dengan goyang, tapi jangan terlalu. Iya emang benar. Gua tadi udah nyanyi lagunya Maya, gua lagi nyanyi Maya, lu datang. Kalau gua lagu gua lain aliran soneta. Lu bisa nyanyi? Oh iya. Lagu apa? Biasa yang di film-film. Oh, Ani. Ani. Coba minta bang. Aja Minta apaan lu? Minta gelas. Minta-minta aja. Di G. Oh, lu menyanyi? Oke, tadi Kurang tinggi. kurang tinggi. Kurang tinggi lagi. Kurang. Nggak ke atas, naik ke atas. Orang gila lu nyeksa keyboard lu. Kalau nyanyi itu harus tahu nada, Udin. Lu mau nyanyi lagu apa? Nadanya nanti apa di C, apa di F, di C, F gitu. Nggak apa-apa sekali lu jarang lah kemarin di hiburan dalam acara halal bihalal dan juga rangkaian hiburan rakyat. Coba. Kucing ngamuk kok, ya kok. Percuma. Iya kita punya anak jadi kecebong dimakan kucing. Artinya? Hani. Kurang. Ini Do re mi fa sol sol la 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 la. Ini kan kita baru ketemu nih. Iya. Sama musik. Iya. Luar biasa kalau dia masih bisa mengatur. Alhamdulillah. Iya, alhamdulillah. Coba nada di mana? Nada di mana? Tadi mana tadi? Oh, benar. Ayo. Andai ku tahu kapan tiba ini, ku akan memohon Tuhan tolong Mama, mama, bentar. Kok jadi kacau begitu? Lu nyanyi apa? Lagu Sonata Ani. Gua nyanyi lagu Ungu. Andai ku tahu. Awas ya ngacak-ngacak Oke. Gua berdangdut. Oke. Amin amin amin. Andai ku tahu kapan tiba nanti, ku akan Tuhan Lu kacokin aja. Lu aneh jangan ikut ke ungu. Lu gua ungu aja dah. Lah, kok lu ungu aja sih? Lu ani gua lu acak-acak. Lu mau ke pop? Ungu. Iya, gua ke. Gua aneh. Iya, lu aneh aja lu. Oke, sorry ya, sama Michelle. Aneh lu kalau gua. Andai ku tahu kapan tiba aja. Kalau Ku cinta padamu, ku sayang padamu. Hari Gua aneh lu ikut aneh, gua ungu ikut ungu. Ungu sama Ani lagi berantem kali ya. Bukan aneh mau lagi berantem, lu nya nada lu. Gua kan. Lu kan aneh, gua pindah ke ungu, lu lari ke ungu. Iya, gua ke ungu. Gua liat ada si Ani, gua pindah ke si Ani. Nggak jelas tuh namanya, nggak komit. Ya gua ke gua mulai merah apa? Jangan lagu itu dah lu, nggak pantas lagu oma lu. Oke. Lagu alam bisa lagu alam. Lagu alam. Iya. Oke, lagu alam. Badukun. Coba badukun. Oh. Wih. Mbak Dukun yang lagu. Mbak Dukun yang mana nih? Ada Mbak Dukun, Itu dia, lagu itu. sedang ngobatin bisulnya. Hah? Pasiennya. Oh, pasiennya. Coba gimana? Terus. Coba suaranya. Ada Mbak Dukun, Ada Mbak Dukun sedang ngobatin apa? Asik. Terus. Konon katanya Ya. sakitnya karena corona. Sambil bermain Mbak Dukun bersama dengan segelas air Suek lu. Lu tadi bilang sembur. Gua nyanyi. Lah gua lagi minum, lalu pas yang disembur, lah gua sembur. Dukun aja gua. Dia dulu nggak jelas ini maksudnya apa. Ah, punya apa? Nggak punya gua nyanyi lu sembur. Enakan dukun kalau gitu. Lah gua kan lagi minum minta sama anak dan sama Melody. Bilang gua sembur lu sembur gua. Gua nggak tahu, gua pikir lu minta disembur. Gua jadi dukun aja enak aja di dukun. Dulu lagunya bagaimana? Ada Mbak Dukun. Oke. Jadi gua nyanyi, ntar gua sembur ya? Iya, kagak. Kagak disembur nih. Enggak, gua mah ngomong haus aja, tenang aja dulu. Bang, maaf ya bang ya. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya penyakitnya sedang diguna-guna. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Segalanya sudah diguna-guna. Ada batu. Lalu kenapa saya kan cuma kehilangan air? Nih dengerin makanya. Ada baduku. Ya, gue lu sadar. Ada baduku. Nyanyi nih, didengerin makanya. Ada baduku. Ada Mbak Dukun, Ada baduku. sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Itu kok benar? Tapi komat kami dulu Mbak Dukun baca mantra jangan segelas air putih lalu pasien di itu. Pas banget aku itu. Iya. Gua lagi minum dulu. Oh, itu kayak gua tadi ayo. Ini Romanya udah sini aja lagunya ya. Romanya gua disembuh sini. Romanya kecolongan anjing. Gua Romanya, Bang, Belum lu udah gendong gua. Bang Tayyip, Bang Arjuna ini ntar Romanya disembuh Romanya ini. Ada. Bener ya? Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya penyakitnya diguna-guna. Ada Mbak dukunnya mati, dukunnya mati. Udah ada dukun, dukunnya modal. Salah mulu lu mah. Salah mulu. Lu bilang begitu tuh gua udah bener banget. Ngapain lu ke sono? Maksudnya menghibur masyarakat. Lu kemarin ngapain lu ke sono? Kan lu gampang nyemburnya. Kan kalau disebut kan gua meledak. Ya, makanya lu jauh jadinya. Mau siap-siap disebut aku dengerin. Ya, gua jangan dukun, aku mau jadinya. Hah? Lagu Aku Saudaramu bisa? Hah? Aku Saudaramu. Oh, saudaraku mau banyak banget. Kini engkau lupa. Emang apa? Ini ada orang kaya sama orang miskin. Orang kaya sama orang miskin. Iya, orang kaya saudaranya Saudaranya susah, susah. minta duit sama orang kaya nggak dikasih. Abangnya kaya. Iya, Minta duit. minta duit, nggak dikasih diusir. Jadi lagu. Jadi lagu. Ayo, oke, gua jadi anu. Lu jadi orang miskin nggak pantas jadi orang kaya lu mah. Suwe banget tuh. Lu datang nih kemari, assalamualaikum bang. Assalamualaikum bang. Ya, yang melas, yang Ya, melas. kurang melas gue. Bang, aku datang. Muka lu jelekin ini, muka lu jelekin. Ayo coba. Iya, ayo, coba. Bang, bang, ayo. Kurang jelek, biar Udah petot pas kurang jelek. biar dapet nih, biar dapet karakternya. Kan lu pemain sinetron. Nah, kurang setruk. Bener lu mau sampai nunggu gua pulang kalau gua setruk. Kan ini mah cuman perang. Ayo, nah. Datang bang. Coba sebentar. Musiknya gini sih. Teng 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 tong teng teng tong teng teng. Es lilin mah cece ngapa orang sedih dikasih es lilin. Coba, bang, aku datang coba. Bang, aku datang bang. Apa? Aku tidak punya saudara semacam kau. Pergi. Apa kamu? Pergi. Kemana? Tadi gua suruh pergi. Nyanyi. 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 Iya, bilang nyanyi. Begitu gua suruh pergi, lu nyanyi. Oke. Bang, aku datang. Apa? Datang? Siapa kau? Aku saudaramu gitu. Hah? Aku saudaramu. Aku saudaramu. Ya, lu ketawa. Ya, lu tahu mau ngikut. Lu mah orang susah jangan ketawa. Gitu, oke. Iya. Oke. Aku tidak punya saudara semacam kau. Pergi. Ku jual baju celana itu semua demi nyai aku kerja. Jadi kuli demi. Woi, woi, woi. Woi. Woi, Udin, Salah lu ya. Lagunya bukan begitu. Lu gimana? Ingin kau lupa. Ya kalau lupa kan gak bisa nyanyi, orang lupa lu pakai protes. Lu mah kagak bisa ya? Ya kan lupa. Gua jadi orang miskin dah. Oke. Nah, di luar gua kemplang lu. Di sini nih kalau mau balas nih. Assalamualaikum. Salam. Nah, gini, gini. Hidup itu Jangan pakai dimalas-malasin. Enggak. Hidup itu ada orang susah, ada orang kaya. Ada orang kaya yang jahat sama saudaranya, ada orang kaya yang baik sama saudaranya. Ini gila. Lu yang baik. Lu baik, berarti lu jahat kan? Kan gua bilang bahwa orang kaya enggak semuanya jahat, ada juga yang iya, lu baik. Ketika gua datang lu ngasih uang gua gitu. Ya tapi perasaan lu kok diusir ya? Kan gua bilang bahwa manusia itu enggak jahat ya baik. Nah, lu yang baik. Oke. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, tolongin saya, Bang. Apa bisulan? Rusak bisu. Bang, saya nggak punya duit, Bang. Hah? Saya minta pinjam duit, Bang. Ya, parah orang susah. Kan cuma saudara saya abang doang satu-satunya, Bang. Abang yang baik, Bang. Itu apaan, Bang? Tangan gua gatel. Alhamdulillah. Bang, kali ini cuma buat bayar listrik doang, Bang. Pulang. Orang baik sih ya. Iya, kan lu kayaknya baik. Makasih, Bang. Tapi saya buat beli beras belum ada, Bang. Lu belum ada. Makasih, abang memang baik, Bang. Cuman buat beli gas belum ada, Bang. Jadi butuhnya berapa? 1,5 juta. Itu tambahin. Habis sama gua. Lagian gua ngasih duit dan lu gue marah-marahin gua. Bang, ketika kita dapat rezeki, Iya. berkah, bagilah kepada yang berhak. Ya tapi jangan dipaksa begitu dong. Ini nggak maksa kan, karena abang saya ingetin. Justru bagus abang ada orang miskin yang tadi berarti abang punya infak. Oh gitu ya. Iya, ketika orang nggak ingetin, infak abang kemana? Tadi gua taruh di belakang kampak gua. Itu mah kampak. Ini apa? Infak. Lain. Jadi ketika kita punya duit nih, 10.000 itu ada hak orang, 2,5%. Oh, iya, Nah, jadi abang nih harus mempunyai, kalau 10.000, kalau 1 juta harus diberikan juga, 1 miliar harus ada 2,5%. Kalau ada yang mau butuhin, Kalau kurang butuh yang wajib. kalau gitu kasih gua aja. Makanya abang kaya, sama susah. Gua kasih kurang. Ini hidup manusia pasti nggak ada cukupnya dan pasti ada kurangnya. Nah makanya kalau ada rezeki yang bagus, ambil yang bagusnya. Kayak lu kemarin ada diceramain, ambil yang bagus, buang yang jelek. Kalau itu mah waktu gua salat Jumat, Itu pasal khutbah naik, hadirin, gua tidur di masjid karena ngantuk. Begitu selesai, baik hadirinlah khutbah saya, yang bagus ambil, yang jelek tinggal. Ah, gua bawa aja tuh segala yang bagus-bagus. Yang jelek, sudah gua yang jelek gua tinggal. Maling itu Kan ambil yang bagus, buang yang jelek. Itu maunya akhlak. Oh gitu. Iya, bukannya selalu lu jelek lu tinggal yang bagus gua pulang. Iya. Ada begini, fakullama kanatan faqwa mahlan. Apa tuh? Material. Itu mah paku lama. Lalu paku lama karatan, paku baru mahalan. Gua kata kali hadis atau apa itu paku lama. Deh, sekarang lu nyanyi yang benar. Oke. Lu nyanyi apa? Minta sama tukang musik katanya. Oke. Ayo cepetan. Iya. Lu minta nada sama MC. Emang dia main gitar? Agak gua minta di sono katanya. Iya, lagunya? Lagunya Oke. Bioskop. Baik. Ya. Mantap. Oke, yuk kemudian. Baik, buat semua para pengunjung, dan saya yakin ini bukan warga Cikiwul aja, dari mana aja pasti nyampe dengan ada hiburan ini. Kita manfaatkan hiburan ini, jangan sampai ada kegaduhan, dan semoga nggak ada yang kehilangan. Dan mohon juga kita ingetin yang punya rumah semoga udah dikunci dan gasnya udah ditutup atau dimatikan. Kita ingetin ya Bang ya. Betul. Yuk, pasti terima kasih sekali lagi buat Bang Bang Khalid, para panitia semua. Pergi ke Tiongkok. Berduaan ame pacar nonton koboi. Beli party tahu-tahu aku bisa jaga gengsi, terpaksa beli jadi. Aduh, asik dua dua kegelapan. Satu baru asik biasa siang. Kaki lewat kampung kegelapan. Baru asik dasar rahasia wong tak pulang dasar saya pulang-pulang. Thank you. Mana tepuk tangannya semua? Wow, Kang. Masih ada sobat kita. Iya. Kita langsung aja. Apa? Kita seret. Pastinya Bang Udin, saya sekali lagi terima kasih ya kepada abang kita yang sudah Bang Asra Jingga, Bang Asra Jingga yang udah mengundang Bang Udin dan Bang Burhan. Alhamdulillah. Ya, berkat beliau acara kita berjalan lancar juga. Dan terima kasih buat Pak Camat, Pak Dewan, para anggota Dewan, beserta jajarannya, beserta jajaran Pak Lurah, masyarakat Cikiwul, dan ketua semoga panitia. tahun depan kita tetap sehat dan masih diadakan seperti ini lagi. Amin. Dan terketiga terima kasih buat Ferinada M yang udah ngiringin kita. Alhamdulillah. Untung ngiringinnya kita nggak matahlil. Kalau matahlil, masya Allah. Nah, iya. Ada. Ya, saya Bang Burhan dan Bang Udin Nganga. Iya. Sekali lagi ngucapin selamat Hari Raya Idul Fitri, Idul Faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sukses dan acaranya lancar. Semoga Amin. kita ketemu di tahun depan. Amin, amin. Terima kasih abangku. Yuk kembali kita beri kesempatan untuk bintang tamu berikutnya. Yaitu Bang Siung. Siung. Beramseh. Oke, Bang Udin dan juga Bang Burhan. Oke, ini guyonan legendaris yang alhamdulillah sampai saat ini beliau dalam keadaan sehat walafiat. Doa kita bersama. Oke, alhamdulillah bisa hadir di kesempatan malam hari ini. Oke, dengan duo lawakan kita. Oke, dan kali ini kita lanjut lagi untuk tema kita yang kedua. Ini salah satunya masih lawakan dari Bekasi punya juga. Oke, Babalu, Bang Jio, dan juga Mamalu. Beri tepuk tangan yang gemuruh. Ini. Silakan maju dikit. Kasihan yang di belakang. Kasihan. Kita maju dikit. Maju dikit. Coba tolong ya, untuk yang keamanan diperhatikan, penonton agak maju dikit gitu kan. Karena kasihan yang di belakang yang kelihatan. Ya, untuk hiburan warga kita, silakan. Ya, silakan agak maju dikit. Agak maju dikit. Bawa ke sini. Segi YouTube, YouTube. YouTube. Yang masih di Yuk, kita anak-anak. Ayo, Bapak lo, halo. Hey. Bar, naik. Ayo bangun semua, bangun. Naik, ayo. Ayo, naik. Naik. Ntar gua pakai THR, ayo naik. Sayur kipul, bebek pedang, roti kukus dari bercanda, sayur kantuk sambal terasi, pikiran senang senang di sini. Biarkan tak ceritanya ora tentang, yang penting kita semua bergembira. Hidup susah kita mah udah biasa, siapa tahu besok jadi orang kaya. Amin. Bapak lo, hatinya bapak. Ayo Pak, joget. Emak lo, hatinya emak. Otong-otongan ngelawan sama mertua, nanti bisa orang kebagian bangga. Aku mau ke rumah ya. Masih pada punya banda, Bo? Ah, orang. Sama sama kita. Yang penting mah awak sehat ya, Bo. Iya, awak sehat tuh makan apa-apa kayak enak. Sayur kipul, bebek pedang, kita kukus dari bercanda, sayur kantuk sambil terasi, pikiran teman-teman bagi umi sini. Goyang apa, Mak lo? Oh, kita suruh goyang gue. Ceritanya orang tentang, yang penting kita mau bergembira. Hidup susah kita mau udah biasa, siapa tahu besok jadi orang kaya. Amin. Bapak lo, hatinya bapak. Emak lo, hatinya emak. Otong-otongan ngelawan sama mertua, nanti bisa orang kebagian bangga. Cikiwul istimewa, Cikiwul istimewa. Biar letak malu. Dua, tiga, sayur kibul makan rendang, kita cilepon dari bekandang, sayur katuk sambal terasi, pikiran tontonan tembang diungisi. Biar kata ceritanya orang tentang, yang penting kita semua bergembira. Hidup susah kita mah udah biasa, siapa tahu besok jadi orang kaya. Amin. Bapak lo, artinya bapak. Nanti kita olah ke bagian bandar. Bapak lo, artinya bapak. Emak lo, artinya emak. Otong-otongan melawan anak mertua. Nanti bisa orang sebagian banyak. Nanti bisa orang sebagian banyak. Si Akbar bagi THR si Akbar. Untuk ambekan gua ke Senin Kemis, Bar. Lah. Entong dilihat amplopnya, Bar. Iya, isinya ke ada kali goceng, Bar. Alhamdulillah, Bar. Iya. Udah punya demenan belum? Belum. Belum. Nyari apa di sini kan banyak. Iya benar cari ya, iya kan. Ada janda orang di sini. Ada banyak. Banyak. Janda pirang ada? Ada. Banyak. Tuh, Bar, banyak, Bar. Yang bilang yang jadi pirang. Ah, gua mau buat si Akbar. Iya, lu mah. Asal janda gua nyamber bae. Emang Akbar ngerti janda? Laki-laki sama gue malu. Ya, Bar ya? Iya. Tuh, Ya baik. terjebak. Wahai, tuh katanya gue. Tahuan yang gue ya. Ini bebe si Akbar kalau dewek-dewek kan jangan dilepas ini. Cangcang. Aduh. Jangan ledekin dia. Apa sih? Jagoan Cikiwul. Kita belum. Gak perlu ngeledekin. Ya, sebelumnya kita salam dulu malu ya. Ya. Ya kita ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Iya. Sebelumnya ya kita mau minta maaf dulu malu ya. Iya. Karena emang masih ada bau-bau lebaran.